Rohingya óiye de mani ókkol telenor bor fata, ze ziyántu fai yíantu estemal gorón. Keén? Ze ziyántu fai yíantu ítarare estemal gorón, ítara estemal ói zongói. Yián óilde Rohingyar hísab. Abke, zin Mog ókkole dase Rohingya koumolla báfiyoré aiyér, ibá zogonno hóraf báfa báfiyoré aiyér, onora, yíanoré ósibálla bóliyoré, ki goríyoré ósibá cis yíanoré fulu gorón sá bekkún báiyaindótte. Kiyá? Ehón añárar cóttot kissú manúic mura goillé, koumor ham goríbolla, kissú manúic códori goríbolla goillé. Keén? Iín códori goríbou, iín luwaiyóre goríbou. Dunúa paáñrot añáráttu asé. Zibá Mog ókkolóttu yó asé eriya. Mog ókkolóttu information fadde kiyólla, Moge yián kamiyabi bukká bukká gorí beradde, honó kamiyab noó híin. Sóuwan cóor tará loi félaiyé enkor, héçe kessú loi nofaré. Kiyá? Uáñ zaiyóre fotó maijjé, héen loito buliyóre, aññí mone mone nizor uggúa hísafe tiriya. Fottí cóoror mazé ekkán ziyólhána asé dhoóñr dhoóñr, híin mariyóre age fana gorí félaito. Kiyá? Manúic híin nelai félaito. Bekosúr manúic gólai aijjé dé bicí asé eçé Arkanor zobinor mazé, oinno oinno cóorottú. Te híin mariyóre agottú manúic híin eri di félaito. Kiyá? Ací anctor mazé sandháfra goijjé dé yala ziyólhána báñgiyóre házar házar manúic aikká fottú. Bor ziyól, aikká bor ziyólhána báñgiyóre añára sugé deikkí manúic ókkol aiccé dé fara fara. Te yá yó ailé, ítara age yín gorí no félaito né, ítara yín goré dé no. Honó kunattú zaiyóre hoó di yían añára sín gorí félaiyí, yían hoiyóre yían goré dé. Te héçe de asé, sorkari uggúa uggúa dháwattu ar motó ailé ítara dóri loi zargói. Te besorkari uggúa táile ín ítara dóri loi zargói. Mazottu manúic ín duk far. Mazottu manúic ín duk far. Étalla kiccú hunikiye kontrol gorí faijjé hoódde, añára yiánoré kontrol goijjí, héen goijjí. Sour girós boni nofaré. Giróse códori maribó, dháic dháic guli, sorkari guli. Tuñí kessú gorí nofaribá. Sur bonottú baró códori boniyóre ham gorón behétor bicí. Étalla aziya Rohingya koumottú kessú báiyain héçe goillé, hás gorí, dase zaráre zala fura hom goijjé hítarare, hítarattú goilto mone nohoibó cis yían. Kiyá añáráre zala fura hom goijjé, goijjé de yíanor ehsas no. Há ki no? Te zaráttu zala fura bicí háiye, héndilla Aikka, Mrebong, Fattirkilla, Mamra, wagaira wagaira, ikká ókkol zagar manúic ókkol eriya, Rasidong, bicí zala fura háiye de manúic ókkol, Bormar militariye goijjé de híin baade Moge gorédde. Mogor torfóttu bicí, 99%, cótor mazé 90%, 90% Moge zaladde. Toi híinottú basibólla honó mikká hál nai de étalla, ítara militari golile híinottú basibólla ekkán hál asé, dhoraibó. Ítarattú yó dunú mikká manúic asé. Dinot óile Bangladecór BTR hoón, cálar beṭa cála, dinot óile gúraiya maros, raitot óile suraiya maros. Iín Bangladecór BTR de asé, Bormattú faraile mottor yíantu hoó de. Yá to bata adi ói giyé, hodún manúic dóriba, hodún loi zaiba, loi zaile ó kemot loi zai eri diya foré, hé, te de kemot loi zai eri dito. Ar toré salan diyum, hoilé bout zonor salan no dóre. Te yá yó, añára to duni façor mazé manúic táibo, to añára kiccú no kiccú hál óit fare. Kiccú no kiccú hál óit fare. To oinno oinno koume, Borma ókkole báfedde, giyan, Mog ókkole báfedde, añára dui koumor bútore hoijja lagai der de enkor. Hoijja lagai der mane añáráre dhoradde. Dui koumor bútore hoijja lagai der mane ki hoódde, añáráre dhoradde. Hone? Moge. Étalla ítara dui koumor bútore hoijja lagai der enkor de. Añárar manúic eto hom no, añárar manúic kúb beci. Arkanor zobinor uore añárar manúic kúb beci. Étalla añáráre dhoradde. Añáráre dhoradde yían añárar ekkán cúbaiggo, añárar ekkán best, añáráre ítara dhorok. Añára te nizor monor bage hái felaiyí, bonor bage no háite añáráre. Lekin yá añáráre dhoraibo ítara. Wokto endilla aigiyói. Allah beggúnore toufik douk, asaror azanor otto de. Toi dua goriba incállah, Allaye beggúnore sóiyi raha defán. Ar dusra dike Romzan dáke aicce. Toi beçiyain ókkol matár nual tual hoçé so, beçain ókkol bazar sazar goró, diyan gorólla. Toi yar bade hoddin gorí fariba de ebadot wagaira. Ar baki akéri 10-12 din táa de, iín honó bazar duñralla honó gorí no toñriba. Toi tension e bonno doribo, ehón beci tonkisor zobana, beci tonkis ói giyói. Toi tuñí no faró de hedun tuáñr tolob táibo, tóile tuáñr perecani cúru ói zaibo. Hétolla zin faro ebadot wagaira gorí cúru cúru ma za faro taá gorílo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.